балабақшаны осылай ашып басқару бізде 5 жыл болды. Көңілді жұмыс деп айтса болады, өйткені әр баланың өзінің қылығы, әртүрлі балалар келеді, әртүрлі ата-аналар келеді деген сияқты жаңадан адамдармен танысамыз. Әр баланың әр несіне жаңағы жеткен жетістігіне осы жерде біздің балабақшада жүріп үйреніп жатқан қуанып әр күн сайын қуаныш әкеледі әрине көбінесе бұл бизнес. Что приготовили наши дети ко дню независимости? Наши детки приготовили песни, да? Мы учим песни, да, и стишки. Моя земля, мой Казахстан, люблю твои просторы, твои бескрайние поля, твои холмы и горы. Біздің еліміздің гимні ойналып жатады, әнұраны ойналып жатқан кезде қатты өзімді мақтан тұтамын осы елдің азаматы, өзімді қазақ болғанына. Тәуелсіздік ең алдымен өзінің аты айтып тұрғандай, өзінің әнұраны, өзінің туы, өзінің елтаңбасы пайда болған күн өз бетімен ең алғаш президентіміз сайланып, сол сәттен бастап тарихтың бір жаңа беті ашылған күн деп есептеймін. Тәуелсіздіктің құрдасы ретінде өзімді осы еліміздің тәуелсіздігімен бірге өсіп жатқанын сезінемін. Қазір 30 жасқа келіп тұрған тәуелсіздігіміз. Және де бізде сол осы елімізбен бірге өсіп келе жатырған сияқтымыз.